nws tau ntes tau ib tug me nyuam nas. Tam sim no nws tau muab khi nyob rau ntawm nws lub qhov rooj ntawm ntug kev lawm. Yog hais tias yuav tshaj tso tsab xov no rau nws niam thiab nws txiv, nws kwv nws tij, nws nkauj nws muam sawv daws. Yog hais tias leej twg txhawj txog, ces kav tsij tuaj cawm nws tam sim no. Tsis li ntawd, tus tub hluas ntawd yuav muab tua noj kom tag no. Tau sau tsab ntawv no tuaj hais li no rau kuv, kom kuv tshaj tau txhua leej txhua tus, cov uas yog niam thiab txiv, kwv tij uas yog nas ntawd tuaj cawm nws. Yog tsis li ntawd, nws yuav tau muab tua lawm. Txuas ntxiv no, nws hais tias yog hais tias tsis tuaj cawm, sai li sai tau rau hnub no yog hnub vas thib dab tsi? Hnub no yog hnub vas thib 13 los 12. Nws yuav muab tua rau hnub vas thib 15 tom ntej no. Yog li no nws thiaj li tau tshaj tawm tuaj sai li sai tau. Yog tsis li ntawd, nws yuav muab tua noj. Kom nej txhob tu siab no, cov uas yog niam thiab yog txiv, thiab yog nkauj yog muam uas yog nas ntawd, txawm hais tias yuav nyob qab zeb qab cag, qhov zeb qhov av, los yog nyob ntawm tog vaj tog tsev, txhua tus tuaj tau tag nrho txhua txhua tus. Yog hais tias tsis tuaj cawm, nws yuav tau muab tua no, vim hais tias txuas ntxiv na no, tus me nyuam nas no, nws tus me tub hluas no nws tau hais tias tus me nyuam nas no tau tuaj nyiag noj nws tas lawm ib ntsab qoob ib ntsab loo, thiab tsis tas li ntawd, nws ua tau ib keem mov tseem tuaj muab nyiag noj tas ib nrab lawm thiab no. Yog li no nws thiaj li muab ntes tau, thiaj yog ib tug me nyuam nas, yog me nyuam nas tsev. Yog li no nws thiaj li tau tshaj tawm rau txhua txhua tus, txawm hais tias yuav nyob rau lub teb chaws twg los yog lub vaj lub tsev twg, lub qhov zeb twg, yuav tsum tuaj kom tag. Yog hais tias tuaj tsis tag, tsis tuaj cawm, ces nws yuav tau muab tua noj sai li sai tau rau hnub vas thib 15 no lawm. Yog li no kuv thiaj li tshaj tsab xov no tuaj rau txhua txhua tus nyob rau hauv qab zeb qab cag los yog qhov av huv tib si, ntawm tog vaj tog tsev, cov nam uas noj noj pob kws huv tib si, yog tias hnov ces kav tsij tuaj. Ho yog txhua txhua tus cov nas kos uas nyob rau, cov nas kos nyob rau noj hauv qhov tauj pem roob no tuaj tib si, vim hais tias nws yog tias nej tsis tuaj nej yuav tsis pom tus me nyuam tub hluas no, tus me nyuam nas no lawm, vim tias tus me nyuam tub hluas no nws yuav muab tus nas no tua noj yog hais tias nej tsis tuaj cawm. Yog li no, tsab xov xwm no thiaj li tau tshaj tawm rau hauv YouTube. Yog li no txhua txhua tus ua tsaug ntau, nej tau hnov tsab xov xwm no lawm. Yog li no, nej yuav tsum tau xa mus rau txhua txhua tus me nyuam nas los yog niam thiab txiv, yuav tsum tuaj cawm kom tau nws, yog tias tsis tuaj cawm ces, tsis tuaj cawm ces nws muab tua noj lawm no na. Yog li tsab xov xwm no ces tsuas muaj li no xwb. Ua tsaug ntau, kuv tsuas paub tus tub hluas no tsab xov xwm zoo li no xwb. Txuas ntxiv tom ntej no yog tias leej twg dab tsi ntxiv kuv mam li tshaj rau nej mloog. Ua tsaug ntau.